Au bord d'un grand fleuve qui faisait vivre le village par sa pêche abondante et son eau claire, habitaient Yawovi et Akofa, un couple lié par un amour sincère, mais marqué par une douleur silencieuse. Depuis des années, ils espéraient donner naissance à un enfant. Leurs prières aux ancêtres, leurs offrandes au fleuve, leurs longues veillées passées à implorer les esprits de la fertilité, tout cela demeurait sans réponse. Chaque mois qui passait sans grossesse alourdissait leur peine. Et la maison, bien que remplie d'amour, résonnait d'un silence pesant. Akofa, femme à la peau ébène, aux traits doux et aux cheveux crépus qu'elle coiffait chaque matin en nattes simples, portait dans ses yeux sombres le reflet de nuits entières passées à pleurer en silence. Sa silhouette mince et élancée témoignait d'une grâce naturelle, mais aussi de la fragilité d'un cœur blessé par les murmures du village. Certains commençaient à la désigner comme une femme stérile, et ce mot, qu'elle ne pouvait supporter, brûlait son âme à chaque fois qu'il atteignait ses oreilles. Elle craignait que le regard des autres finisse par étouffer le peu d'espoir qui lui restait. Yawovi, son mari, était un homme grand, au teint sombre, aux épaules robustes et à la démarche assurée. Son visage sérieux, souvent illuminé d'un sourire rassurant pour sa femme, cachait lui aussi une douleur muette. Chaque fois qu'il voyait Akofa s'effondrer dans les larmes, il la serrait contre lui, murmurant des paroles de réconfort. Mais au fond de son cœur, lui aussi ressentait ce vide, comme une blessure ouverte qu'aucune caresse ni aucune promesse ne pouvait apaiser. Son désir d'être père grandissait comme une soif que rien n'étanchait. Pourtant, malgré les années et la souffrance, Yawovi et Akofa restaient soudés. Leur amour l'un pour l'autre demeurait inébranlable, mais leur foyer manquait du rire d'un enfant. Ce rire qui, dans le village, était considéré comme la bénédiction suprême des ancêtres. Et chaque fois que le soleil se couchait sur le fleuve, chacun d'eux, sans le dire à l'autre, se surprenait à faire la même prière muette, qu'un miracle vienne combler le vide qui rongeait leur vie. Un matin de saison pluvieuse, alors que les nuages lourds couvraient le ciel et que le vent faisait frissonner les palmiers au bord du fleuve, le village s'éveilla avec une nouvelle inattendue. Sewa, une jeune femme au port altier et au caractère fier, venait d'accoucher. Elle était connue pour sa beauté éclatante, sa peau claire légèrement dorée par le soleil, ses grands yeux noirs souvent soulignés de col, et ses cheveux crépus qu'elle lissait parfois pour leur donner l'éclat d'une crinière soyeuse. Son allure élégante faisait tourner les regards, mais derrière cette image parfaite se cachait un cœur dur, impatient et égoïste. Lorsqu'elle posa les yeux sur l'enfant qu'elle venait de mettre au monde, une petite fille à la peau sombre et aux cheveux déjà très crépus, Sewa sentit la colère et le rejet l'envahir. Elle espérait que sa fille lui ressemble, qu'elle hérite de ses traits fins et de son éclat. Mais en découvrant ce nourrisson dont la peau noire tranchait avec la sienne, elle détourna le regard avec dégoût. Sa voix glaciale résonna dans la case « Ce n'est pas l'enfant que j'attendais, je ne veux pas d'elle ». Alors que la sage-femme et les voisines présentes s'étaient attendues à des chants de joie et de gratitude, elles furent choquées d'entendre ces paroles cruelles. Mais Sewa ne recula pas. Elle s'enferma dans son orgueil, refusant de porter l'enfant contre sa poitrine, refusant même de l'allaiter. Pour elle, cette petite fille n'était pas une bénédiction, mais une honte. Quelques heures plus tard, lorsque la nuit tomba et que la pluie se fit plus forte, Sewa prit une décision qui bouleversa le destin de l'enfant. Elle serra contre elle le panier d'osier dans lequel reposait la petite, et d'un pas précipité, elle se rendit en cachette au bord du fleuve. Le bruit des vagues s'entrechoquant contre les pierres couvrait les battements rapides de son cœur. Sans une larme, sans un dernier regard, elle posa le panier sur l'eau agitée et le laissa s'éloigner, emporté par le courant. Dans le silence de la nuit, seuls les pleurs étouffés du nourrisson accompagnaient le balancement du panier sur les vagues sombres. Le fleuve, immense et mystérieux, devenait ainsi le premier témoin de cet abandon. Cette même nuit, alors que le vent mugissait encore à travers les branches et que la pluie tombait en fines larmes sur la terre humide, Yawovi et Akofa se trouvaient au bord du fleuve. Le couple avait l'habitude de venir s'y promener quand le poids de leur chagrin devenait trop lourd à supporter. Ils aimaient écouter le clapotis de l'eau et le murmure du courant, comme si le fleuve lui-même, immense et éternel, leur rappelait que tout dans la vie suivait un cycle. Yawovi, grand et robuste, tenait la main fine d'Akofa, qui se blottissait contre lui, encore épuisé par ses pleurs. Leurs pas se firent soudain plus lents,
lorsqu'un bruit étrange monta de l'eau, différent du roulis habituel des vagues. C'était un son fragile, presque couvert par la pluie. Un cri de nourrisson. Le cœur battant, ils s'approchèrent du rivage et aperçurent un panier d'osier qui flottait au gré du courant, brinque-ballé par les vagues. Sans hésiter, Yawovi plongea ses bras puissants dans l'eau et tira le panier jusqu'à la berge. À l'intérieur, emmitouflée dans un tissu trempé, se trouvait une minuscule fillette, la peau noire et éclatante, les cheveux crépus et humides, formant déjà de petites boucles serrées, et ses yeux fermés sous l'effet du froid. Akofa étouffa un sanglot. Ses mains tremblantes prirent l'enfant contre sa poitrine pour lui offrir sa chaleur. Elle sentait son petit corps frissonner. Mais la vie battait encore dans son cœur fragile. Yawovi posa une main protectrice sur le dos du bébé, et à cet instant, un silence solennel tomba autour d'eux. Le couple échangea un regard qui n'avait pas besoin de mots. Ils savaient que cet enfant était le miracle que ils avaient tant imploré. Alors que la pluie redoublait d'intensité et que le fleuve continuait de gronder, Akofa leva les yeux vers le ciel et murmura d'une voix tremblante mais emplie de gratitude. Les ancêtres ont répondu. Le fleuve nous a donné une fille. Yawovi acquiesça, les yeux brillants d'émotion, et tous deux sentirent que cette nuit marquait le début d'une nouvelle vie, une vie qu'ils n'avaient jamais osé espérer. Le lendemain matin, le village s'éveilla avec ses bruits habituels. Les coqs qui chantaient, les femmes qui pilaient le mil, les enfants qui riaient en courant pieds nus sur la terre battue. Mais dans la maison de Yawovi et Akofa, l'ambiance était différente. Le couple, qui avait accueilli l'enfant durant la nuit, la tenait serrée contre eux comme un trésor tombé du ciel. Le bébé avait cessé de pleurer et respirait paisiblement, sa petite bouche entr'ouverte laissant échapper de légers soupirs, comme si elle savait déjà qu'elle avait trouvé refuge. Akofa, les yeux cernés mais illuminés d'une joie nouvelle, l'observait avec tendresse. Elle caressait doucement sa peau noire et lisse, admirant la délicatesse de ses traits. La petite avait des cheveux crépus et doux, qui se collaient encore par endroits à son front après l'humidité de la veille. Yawovi, assis près de sa femme, passait de longs instants à contempler l'enfant, comme s'il craignait que tout cela ne soit qu'un rêve dont il pourrait se réveiller à tout moment. Ils décidèrent de l'appeler Ama, ce qui signifiait « né un samedi » dans leur langue, car ce jour marquait le commencement de leur miracle. Pour eux, Ama n'était pas seulement une enfant trouvée par hasard. Elle était un don du fleuve et des ancêtres, une réponse à toutes leurs prières. Ils jurèrent de l'aimer, de la protéger et de l'élever comme leur propre fille, sans jamais laisser transparaître l'ombre de son abandon. Dans les jours qui suivirent, le village s'interrogea en voyant Yawovi et Akofa avec un bébé dans les bras. Certains chuchotèrent, d'autres posèrent des questions, mais le couple resta discret sur les circonstances de son arrivée. Ils répétaient seulement que le fleuve, témoin de leur souffrance, avait décidé de leur offrir ce cadeau. Peu à peu, les murmures s'éteignirent et Ama devint officiellement l'enfant de leur foyer. Leur maison, autrefois silencieuse et lourde de chagrin, résonna désormais du rire d'un bébé. Chaque sourire d'Ama effaçait un peu plus les années de douleur. Chaque gazouillement remplissait leur cœur d'une chaleur nouvelle. Yawovi et Akofa savaient que leur vie venait de prendre un tournant et qu'aucune épreuve ne pourrait briser le lien qu'ils avaient tissé avec cet enfant venu du fleuve. Les années passèrent et Ama grandit au bord du fleuve dans la petite maison de Yawovi et Akofa, entourée de l'amour inconditionnel de ses parents adoptifs. Dès son plus jeune âge, on remarqua qu'elle possédait une beauté singulière. Sa peau noire et lumineuse semblait refléter la chaleur du soleil. Ses cheveux crépus formaient de petites spirales serrées que sa mère coiffait chaque matin en nattes soignées, et ses grands yeux couleur ambre foncé exprimaient une curiosité sans limite. Quand elle riait, un éclat cristallin résonnait comme une mélodie dans la cour, attirant aussitôt les regards des voisins. Akofa, qui avait longtemps rêvé de ce bonheur, se donnait tout entière à son rôle de mère. Elle prenait plaisir à tresser les cheveux d'Ama, à lui chanter des berceuses en langue évé, ou à lui raconter les anciennes légendes du village, celles où les esprits du fleuve se faisaient protecteurs ou punisseurs des hommes. Ama, émerveillée, l'écoutait avec une attention d'enfant avide d'apprendre, les yeux brillants de fascination. De son côté, Yawovi, grand et robuste, transmit à sa fille les valeurs de sagesse et de respect. Il l'emmenait souvent au bord du fleuve
pour lui montrer comment écouter les bruits de la nature. Le chant des oiseaux au matin, le clapotis des vagues contre les rochers, le souffle du vent qui annonçait parfois la pluie. Le fleuve parle à ceux qui savent entendre, lui répétait-il avec patience. Amma buvait ces paroles et semblait comprendre instinctivement que l'eau qu'il avait portée une nuit de pluie continuerait toujours de veiller sur elle. Très vite, l'enfant se distingua des autres. Elle possédait un charisme naturel qui attirait autour d'elle aussi bien les enfants que les adultes. Elle partageait volontiers son repas, consolait les plus petits lorsqu'ils pleuraient et faisait rire les anciens par ses questions pleines de vivacité. Sa présence devint un rayon de lumière pour le village et beaucoup disaient qu'elle portait en elle une bénédiction particulière. Pourtant, Amma ignorait tout de son passé. Elle croyait être la fille biologique de Yawovi et Akofa, née d'un miracle tardif, et elle ne doutait jamais de l'amour qu'il lui portait. Le secret de sa naissance restait enfoui dans le silence du fleuve et dans les cœurs de ceux qui savaient. Mais pour l'instant, cela n'avait aucune importance. Car pour Amma, l'essentiel était clair. Elle était aimée, et cet amour la faisait grandir belle et forte, comme un arbre solidement enraciné au bord de l'eau. Les années avaient filé, et Amma était devenue une jeune fille radieuse, pleine de grâce et d'intelligence. Sa peau noire étincelait au soleil, ses cheveux crépus, toujours soigneusement tressés, reflétaient la patience et l'amour de sa mère adoptive, et ses yeux profonds, pleins de curiosité et de compassion, captivait tous ceux qu'elle rencontrait. Elle était devenue le rayon de lumière du village, respectée et aimée de tous. Un après-midi brûlant, alors que le marché du village bourdonnait de vie, une silhouette apparut sur la route principale. Sewa, femme adulte, plus âgée mais toujours belle, peau légèrement dorée, cheveux lissés et soigneusement arrangés. Son regard est froid et calculateur, mais parfois trahi par le remords ou la peur. Elle a une posture élégante et une présence qui impose le respect ou la crainte. L'ancienne mère biologique d'Amma. Elle était plus âgée maintenant, mais toujours belle à sa manière arrogante. Sa peau claire légèrement dorée, ses cheveux lissés et soigneusement arrangés, son regard froid et calculateur. Mais quelque chose dans ses traits trahissait le poids des années, le remords ou la peur qu'elle ne voulait pas nommer. Amma, qui revenait du marché avec quelques provisions, croisa son regard. Le temps sembla se figer. Les passants s'écartèrent, intrigués par la tension dans l'air. Sewa s'agenouilla presque devant Amma, la voix tremblante et faible. « Mon enfant, je suis venu te demander pardon. » Amma recula d'un pas, le cœur battant. Elle avait entendu des histoires vagues sur sa naissance, mais jamais elle n'avait imaginé rencontrer celle qui l'avait abandonnée dans le fleuve. Ses yeux brillaient, mais pas de peur. De la colère et de la prudence se mêlaient. Elle observa Sewa attentivement, notant chaque geste, chaque expression. Les villageois, alertés par la scène, formèrent un cercle silencieux autour d'elle. « Akofa » et Yawovi apparurent alors, posant une main protectrice sur Amma. Yawovi, la voix grave mais calme, dit « Nous sommes ceux qui t'ont élevée. Amma est notre fille. » Sewa leva les yeux vers le ciel, comme pour chercher une force supérieure, et murmura « Je ne savais pas. Je croyais seulement que c'était ce qu'il fallait. » Sa voix se brisa, révélant enfin sa peur et son remords. Amma, le regard sévère mais calme, avança doucement. Elle posa une main sur l'épaule de Sewa et d'une voix douce mais ferme dit « Tu m'as rejeté quand j'étais faible, mais le fleuve, la vie et l'amour m'ont protégé. Aujourd'hui je te pardonne, mais je ne suis pas à toi. Mon cœur appartient à ceux qui m'ont aimé quand tu ne le pouvais pas. » Sewa tomba à genoux, les larmes coulant librement. Le village entier se tut, témoin de ce pardon puissant et du triomphe de l'amour sur l'orgueil et la cruauté. Amma se retourna, marchant lentement vers ses parents adoptifs, tandis que le fleuve, témoin silencieux de tant de vie, continuait de murmurer son secret. La justice et la compassion trouvent toujours leur chemin. Cette confrontation scella le destin de tous. Sewa comprit que son erreur ne pourrait jamais effacer l'amour et la vie qu'Amma avait reçue. Et Amma, en donnant son pardon, affirmait sa force, sa sagesse et sa bonté. Le village retrouva le calme, et le fleuve éternel et patient continua de couler, portant avec lui l'histoire d'une fille née dans l'abandon mais sauvée par l'amour véritable.